sampai kepada muka surat 138 ya. Betul? Tentang tidur Rasulullah 138. Muka surat 138, tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ke-196, Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu berkata, anna Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana idza akhadha madja'ahu wada'a kaffahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman wa qala rabbi qini 'adzabaka yawma tab'atsu 'ibadaka. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berbaring di tempat tidurnya, baginda sallallahu alaihi wasallam akan meletakkan telapak tangannya yang kanan di bawah pipinya yang kanan seraya berdoa, Rabbi qini 'adzabaka yauma tab'atsu ibadaka, wahai Tuhanku, peliharalah aku dari azabmu pada hari engkau membangkitkan seluruh hambamu. Hadis yang kedua daripada Hudzaifah radhiyallahu anhu bercerita, kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza awa ila firashihi qala Allahumma bismika amutu wa ahya, wa idza istayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berbaring di tempat tidurnya, baginda sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma bismika amutu wa ahya, wahai Allah, dengan namamu aku mati dan aku hidup. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam bangun, maka baginda sallallahu alaihi wasallam membaca alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku kembali setelah mematikan aku, dan kepadanya tempat kembali. Tidur ini adalah bahagian daripada nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, yang tidak akan merasa selesa seseorang ini bila mana hidup dan tak boleh tidur. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala meletakkan di dalam Al-Qur'anul Karim tentang tidur, yang zahirnya tidur itu orang pejam mata tak ingat apa yang berlaku kepadanya ketika tidur. Tetapi di dalam Al-Qur'an tidur tidak dipandang demikian. Tidak dilihat seperti mana sebahagian orang melihat tentang tidur, yakni hanya sebagai keperluan hidup. Sebagian orang hanya melihat tidur sebagai keperluan hidup, walaupun ianya betul, seperti mana makan bahagian daripada keperluan hidup, seperti mana bekerja bahagian daripada keperluan hidup. Akan tetapi bukanlah dijadikan satu-satunya sebab tidur, makan, bekerja hanya semata-mata untuk memenuhi keperluan hidup. Karena bila mana perkara itu hanya dijadikan sebagai keperluan hidup sahaja, maka manusia akan berpikir hidup mesti tidur, tak boleh hidup tanpa tidur. Hidup adalah untuk makan, tanpa makan kita tak boleh hidup. Hidup mesti bekerja, tanpa bekerja kita tak boleh mendapatkan rezeki. Sehingga kita meletakkan ketergantungan kepada tidur, ketergantungan kepada makan, ketergantungan kepada mencari rezeki. Bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang menciptakan tidur, Tuhan yang menciptakan makanan, Tuhan yang menciptakan kenyang, Tuhan yang menghilangkan haus dan dahaga ketika minum, dan Tuhan yang menciptakan rezeki yang kita cari. Tuhan yang menciptakan perkara-perkara tadi tidak menghendaki
dijadikannya tidur sebagai tujuan, atau hanya sekedar untuk manusia tidur saja, atau memahami tidur hanya keperluan sahaja. Tapi yang menciptakan tidur, yang menciptakan makanan, yang menciptakan rezeki, ingin membuka hati orang yang beriman untuk memahami tidur, makan, mencari rezeki dengan cara pemahaman yang berbeza. Apa cara pemahaman yang dikehendaki oleh Allah yang menciptakan semua, termasuk 3 perkara yang saya sebutkan dalam tajuk yang kita nak bahaskan adalah mengenai tidur. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an Al-Karim, "Wa ja'alna naumakum subata." Kami jadikan tidur kamu subata. Subat itu daripada kata Sabtu, hari Sabtu. Tahu Sabtu? Nah, kita hari Selasa sekarang. Hari di dalam satu minggu semuanya dikira daripada nama bilangan, kecuali Jumat dan Sabtu. Selebihnya ikut bilangan. Ahad daripada wahid, satu. Isnin daripada Isnan, hari Isnin, 2. Selasa, bahasa kita lah, bahasa Arabnya Thulatha, daripada kata Thalatha, 3. Arbi'a daripada kata Arba'a, yaitu hari. Kenapa Rabu? Kenapa bukan Arbi'a? Tadi Ahad. Memang ada bahasa Arabnya Ahad kan? Isnin, memang hari Isnin. Selasa, Thulatha, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu. Arbi'a, jauh dia punya sebutan kan? Pasal apa? Pasal apa? Nama Rabu itu, orang sebut hari Rabu dengan sebutan Rabu, walaupun bahasa Arabnya Arbi'a, yang sebut Rabu itu orang Hadramaut. Di Hadramaut kalau sebut hari Ahad, Isnin, Thaluth, Rabu'. Rabu' itu Ra, Ba, Waw, Ain. Di sini nak sebut fasih Rabu' tak boleh tepat, jadi sebutannya Rabu. Walaupun fasihnya itu Arbi'a, tapi karena dulu orang datang ke sini dia berdakwah daripada Hadramaut, sehingga nama harinya pun juga terkesan sampai sekarang, yaitu dengan nama Rabu, bukan Arbi'a. Walaupun maksudnya adalah juga Arbi'a, daripada kata Arba'. Kemudian Khamis daripada kata Khamsah. Hari ini jumlahnya ada berapa? Ada 7. Yang ikut bilangan 5 saja. Selebihnya 2 Jumat dan juga Sabtu. Dalam hadis Nabi SAW bersabda, Allah memberikan pilihan kepada kaum Yahudi untuk memilih hari yang terbaik bagi mereka, yang diistimewakan oleh mereka dan menjadi hari kebesaran bagi mereka. Maka dalam hal ini kaum Yahudi memilih pada hari Sabtu. Kaum Kristian disuruh oleh Allah memilih juga hari dalam satu minggu untuk dibesarkan. Mereka memilih pada hari Ahad. Dan disembunyikan oleh Allah hari yang mulia dalam satu minggu, yaitu hari Jumat, dan dihadiahkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, mereka walaupun umat sebelum kita, yaitu Bani Israel, pengikut Nabi Musa, pengikut Nabi Isa, akan tetapi mereka setelah kita.
Walaupun dari bilangan zaman mereka sebelum kita, kata Nabi, tapi dari segi afdaliyah, keistimewaan dan kemuliaan, kita lebih dahulu daripada mereka. Karena Jumat, Sabtu baru mulai hari. Betul? Macam mana jadi betul? Kita mendahului mereka Jumat, Sabtu, Ahad. Kenapa tidak? Bilangan itu kan daripada Ahad, Sabtu. Bukankah Kristen dahulu, baru Muslimin dan baru kaum Yahudi? Kita dulu. Sebab yang kita tidak didahului oleh bilangan. Bilangan itu Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Arba'ah, Khamsah. Jumat bukan bilangan, Sabtu juga bukan bilangan. Walaupun yang ikut bilangannya itu Kristen daripada hari Ahad yang artinya Sabtu, kita mendahului sebab yang hari Allah berikan kepada kita bukan termasuk bilangan. Kalau hari diberikan itu hari Isnin, maka Kristen dahulu. Tapi karena kita diberikan bukan Isnin, bukan Selasa, bukan Arbi'ah atau Rabu' atau bukan juga Kamis, maka kita mendahului kepada yang lain. Kata baginda Rasulullah, mereka yang dahulu dari segi zaman, tapi kita yang mendahului mereka dari segi keistimewaan. Kenapa Jumat dan Sabtu tidak termasuk daripada jumlah bilangan? Adapun hari Jumat ataupun hari Sabtu adalah hari di mana hari itu adalah jumlah bilangan hari ini diciptakan oleh Allah dalam 6 jumlah bilangan hari dalam menciptakan dunia adalah 6 hari. Dan dijadikan hari yang ketujuh adalah hari untuk semua segalanya itu diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hari itu adalah dinamakan hari istirahat, yaitu hari Sabtu. Yaitu sebab kaum Yahudi memilih hari Sabtu. Dan hari Jumat adalah hari di mana Allah Subhanahu wa taala menyimpan rahasia yang tidak ada pada Sabtu dan tidak ada pada Ahad. Apa saja? Allah ciptakan Nabi Adam hari Jumat. Allah masukkan Nabi Adam syurga hari Jumat. Allah keluarkan Nabi Adam daripada syurga hari Jumat. Tidak berlaku hari kiamat kecuali pada hari Jumat. Dan disimpan oleh Allah satu masa yang kalau orang berdoa pada hari Jumat, confirm doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang juga hanya pada hari Jumat. Maka dan hari Jumat ini merupakan hari di mana dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin dalam satu tempat, yaitu dalam fardhu salatu al-Jum'ah. Maka dengan demikian keistimewaan itu ada kepada hari Al-Jum'ah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, Jum'ah itu adalah merupakan sayyidul ayyam, penghulu kepada seluruh hari. Kenapa kita cerita pasal hari ini tadi? Pasal waja'alna naumakum subata. Pasal subat punya pasal ini subata, Sabtu. Sabtu artinya istirahat. Al-qat'u minal harakah, berhenti daripada bergerak. Maksudnya berhenti daripada bergerak adalah untuk berehat. Itu namanya Sabtu. Waja'alna naumakum subata, dan kami jadikan tidur kamu itu waktu untuk kamu berehat. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam ayat ini bahwasanya manusia itu dalam pergerakannya menggunakan anggota tubuh badan secara keseluruhan. Mata, telinga, otak, hati, jantung, tangan, kaki dipergunakan saat kita bergerak serentak. Setiap orang bergerak, semuanya akan bergerak juga. Otak berpikir, mata pun. Dan yang paling banyak bekerja dalam hal ini adalah otak. Sebab tugasan mata ini melihat, yang tugasan untuk mentafsir apa yang dilihat oleh mata adalah otak. Tengok kepada benda tajam, ini benda tajam. Yang paham itu kan otak. Tengok pemandangan indah, cantiknya, otak yang menilai. Bila mana mendengar sesuatu,
pendengaran ini alat untuk mengesan apa yang didengar. Bila mana sedap, maka dia akan menikmati. Bila mana itu menyakitkan, maka dia akan merasa sakit hati. Bila mana yang didengar itu perkara-perkara yang merepek, maka dia akan tinggalkan. Yang memberikan penilaian itu adalah otak. Tangan bila mana bergerak menyentuh sesuatu kasar, maka akan dipahami oleh otak ini bahan kasar. Bila mana kaki berjalan dan tersentuh sesuatu, otak bekerja, ada benda yang menusuk kepada kaki. Sehingga semua anggota tubuh badan yang bergerak akan mempekerjakan otak untuk mentafsirkan apa yang dipahami oleh akal melalui anggota tubuh badan. Jadi yang paling banyak bergerak adalah otak. Dan otak ini perlu diberikan haknya. Seperti mana tubuh badan juga perlu diberikan haknya. Apakah hak otak dan tubuh badan? Tidur. Wa ja'alna naumakum subata. Dan kami jadikan tidur kamu untuk berehat. Merehatkan otak, merehatkan tubuh badan semua. Sehingga orang itu bila mana tidur untuk memberikan hak kepada tubuh badan, maka tidurnya ini adalah tidur menunaikan hak diri sendiri. Faham dong? Jadi bukan hanya dilihat hanya sekedar keperluan sahaja, tanpa melihat yang meletakkan keperluan itu siapa. Yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang masalah tidur. Kita berbicara tentang tidur daripada sudut pandang Al-Quran, supaya kita paham bila mana tidur ini jangan dianggap tidur tak ada apa-apa uraian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quran Al-Karim, wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wabtigha'ukum min fadlihi. Dan bahagian daripada tanda kebesaran Allah adalah tidur kamu di waktu malam dan juga di waktu siang, dan juga kamu mencari rezeki. Tidur dijadikan tanda kebesaran Allah. Mencari rezeki dijadikan sebagai tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mukmin yang baca Quran itu, orang yang beragama dengan agama yang dimuliakan dengan Al-Quran, hendaklah berfikir ketika tidur itu, ketika mencari rezeki, apa Allah tujukan itu daripada mencari rezeki dan tidur itu untuk apa? Kita sebagai umat Quran, sebagai umat yang Allah turunkan kitab ini, kitabnya macam ini, jangan sampai ada perpisahan antara kita dengan Quran sehingga kita tidur tapi tidak ikut cara Al-Quran, tidak paham maksud tidur. Kita cari rezeki sehingga dan juga kita tidak memahami untuk apa kita cari rezeki. Oleh sebab itu terputusnya umat ini dengan memahami akan objektif yang Allah kehendaki kepada kita daripada tidur dan juga bekerja, sehingga kita pun sama perannya dengan orang lain. Apa? Mencari kejayaan semata-mata. Ya orang berjaya, kita nak berjaya juga. Tidak dicari kejayaan, kerja dan seterusnya sebagaimana dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita menjadi turun, ikut apa kata orang. Orang kerja, orang tidur, orang makan. Kita umat yang dibimbing makan tidurnya dan juga bekerjanya oleh Al-Quran, dipahami supaya tidur kita ibadah, kerja kita ibadah, cari rezeki kita ibadah. Tak sunyi 24 jam walaupun berkongsi makan, tidur, cari rezeki daripada beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi manamukum bil lail. Dan di antara tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala adalah tidur kamu. Tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, di antara tanda kebesaran Allah adalah pemberian hak tadi. Kita letih, otak letih, tenaga letih, tidur hatta sekejap sahaja, bangkit dah fresh balik. Daripada mana fresh itu datang? Dan dalam hal ini kata baginda Rasulullah ketika melihat salah seorang sahabat
yang mengabaikan akan hak tubuh badan ditegur oleh Nabi SAW. Satu orang sahabat Nabi, dia hari-hari puasa, ditegur oleh Nabi. Dia pun tetap, aku mampu wahai Rasulullah. Kata Nabi ketika ditanya, ya Rasulullah, saya mampu untuk berpuasa. Berapa hari engkau nasihatkan saya untuk berpuasa? Kata Nabi, 3 hari dalam sebulan. Tak kira hari apa. Walaupun afdalnya adalah hari putih, 13, 14, 15. Tapi mungkin tak semua orang mampu berpuasa 3 hari berturut-turut. Kata Nabi 3 hari, tak kisah hari apa. Kemudian aku mampu wahai Rasulullah lebih daripada itu, hari putih, hari berturut-turut. Aku mampu lebih daripada itu. Kata Nabi, Senin dan Khamis. Tengok tartibnya itu dimulai daripada yang paling rendah, yang paling mudah, supaya tidak dengan semangat tanpa mengukur kemampuan, ukur baju pada badan. Sehingga kata dia, aku mampu wahai Rasulullah. Kata Nabi, maka berpuasalah puasa Daud. Sehari puasa, sehari tidak. Aku mampu wahai Rasulullah. Kata Nabi, tak ada lebih baik daripada itu. Dia pun terus mula dengan memperbanyak puasa, terus kepada terakhir tadi. Sehingga katanya sampai kepada satu peringkat usia yang pada usia sebaya dia, sahabat Nabi yang lain itu masih cergas, dia dah mula lemah badannya. Sebab apa? Terlalu memforsir atau mempergunakan kekuatannya lebih daripada limitnya, sehingga hak badan tak tertunaikan sesuai dengan haknya. Maka dengan demikian dia lemah sebelum sampai usia yang sepatutnya pada usia itu dia masih boleh cergas. Faham dong? Kata sahabat yang mengatakan, andai aku dengar nasihat Nabi masa itu. Apa nasihat Nabi? Adalah memberikan badan haknya. Fa'ati kulli haqqin haqqahu. Keluarga kamu ada hak, anak kamu ada hak, tamu kamu ada hak, kemudian badan kamu pun juga ada hak. Tunaikan masing-masing haknya. Hak tubuh badan adalah berehat. Ada keajaiban pertama yang diletakkan oleh Allah kepada tidur. Yang kedua, keajaiban yang ada kepada tidur ini, di saat seseorang tidak dapat mengontrol dirinya ketika tidur, dan seseorang itu berada di antara dua alam, berada di sempadan. Orang kalau tidur ini berada di dalam sempadan. Sempadan apa? Sempadan alam dunia dengan sempadan alam barzakh. Oleh sebab itu Nabi ketika berdoa, ya Allah, jaga saya daripada azab kamu di hari kiamat. Bila Nabi berdoa ini ketika hendak tidur, karena tidurnya ini berada di sempadan. Boleh tidur balik ke dunia, boleh tidur balik ke akhirat. Maka itu yang diminta oleh Nabi dalam sempadan. Nak masuk sempadan, nak masuk immigration, border, maka apa yang dipersiapkan? Paspor. Kalau masuk kemana-mana lah. Kemudian visa, apa saja keperluan. Sama juga kita ketika tidur, karena ada paspor, karena ada visa, karena ada persiapan. Paspor ada, visa ada, belum tentu menjadi jaminan boleh masuk. Perlu adanya harapan, perlu adanya doa. Kita mukmin ya, muslim ya, beribadah ya. Adakah ini menjamin kita akan suratul mustaqim terus pergi masuk surga tanpa hisab? Belum tentu. Tanam harapan, tanam doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tidak bergantung kepada amalan. Contoh di dunia ini ada untuk kita mengambil iktibar, contoh yang sebenarnya menuju sepadan, menuju kepada al-akhirah. Tidur itu sempadan antara dunia dan juga di akhirat. Terkadang orang tidur, dia boleh bermimpi. Dalam mimpinya itu tidak boleh diukur dengan keberadaannya di dunia. Apa saya punya maksud? Orang tidur 15 menit,
Kalau dia bermimpi, kadang-kadang cerita mimpinya setengah jam. Dan dalam ceritanya itu, kalau dia bermimpi berjalan dalam mimpinya, tidurnya 15 menit saja. Dia pergi ke umrah, dia naik kapal terbang entah apa, dia jumpa dengan si fulan, dia sembang dalam kapal terbang, dia sampai ke Jeddah, dia naik bus umpamanya. Ceritanya itu, perjalanan di kapal terbang itu terlihat dengan begitu jelas. Perjalanannya pun pergi ke umrah atau jumpa dengan siapa, terkadang dia boleh ingat apa yang dia sembangkan dengan orang lain ketika berada di dalam mimpinya. Yang perjalanan kalau kita nak pergi ke sana berapa? 8-9 jam kita naik kapal terbang baru nak sampai pergi ke Jeddah. Belum queue dekat airport Abdul Aziz 5-6 jam lagi. Tapi ini orang tidur 15 menit. Perjalanannya ceritanya panjang. So ini qat'uz zaman wal masafat, memotong waktu dan tempat. Dan ini tidak boleh ketika kita berada di alam dunia. Ini keajaiban yang lain yang ada di dalam tidur. Di dalam tidur juga terkadang seseorang boleh berjumpa dengan orang yang meninggal dunia, berjumpa dengan orang yang berada di alam arwah. Nah, berjumpa dengan orang yang berada di dalam arwah. Sebab tidur ini sempadan antara alam dunia dan juga alam arwah, termasuk alam jin. Kenapa terkadang orang tertidur juga, kalau tidur jumpa dengan jin ke, dengan hantu ke. Dan Nabi SAW bersabda, kalau kamu bermimpi-mimpi yang buruk, maka kamu bangkit dan palingkan badan kamu sambil berudah ke sebelah kiri dengan a'udzubillah minasyaitonir rajim. Karena datanya mimpi buruk itu daripada siapa? Kenapa Nabi berkata demikian? Sebab dalam tidur itu sempadannya manusia itu boleh diganggu juga oleh alam jin. Di mana? Jadi dalam tidurnya, alam tidurnya itu. Oleh sebab itu kenapa kita kalau tidur diperintahkan untuk berwudu. Dan doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW ini umpama benteng untuk tidak mudah diganggu oleh makhluk yang boleh mengganggu kepada kita ketika kita berada di dalam tidurnya. Faham tuh? So, tidur ini bukan sembarang tidur. Dalam satu zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda dalam hadis yang sahih, dalam peperangan namanya peperangan Yamamah, saya ingat. Alhasil, salah satu peperangan yang waktu itu diketuai oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Salah seorang sahabat Nabi yang ikut dalam peperangan itu syahid, meninggal dunia syahid. Baju besinya dicuri oleh orang lain. Ini yang bercerita, yang meriwayatkan termasuk dalam Al-Bidayah wa Nihayah Imam Ibnu Katsir, saya ingat. Dan dalam beberapa kitab hadis Mustadrak. Alhasil, daripada cerita itu diberitahukan kalau orang sahabat Nabi yang syahid ini baju besinya dicuri oleh satu orang. Kemudian pada malam itu salah seorang sahabat Nabi yang lain didatangi oleh yang syahid ini dalam mimpinya. Dan saya ingat, saya tak tahu di sini ke tempat lain saya perbahaskan berkenaan dengan mimpi ini, jangan dilihat sebagai perkara yang merepek atau perkara yang tak ada nilai. Kalau kita merujuk di dalam surat Yusuf, kisah daripada awal sampai akhir bercerita tentang mimpi dan takwil mimpi. Itu kisah menceritakan tentang mimpi dan juga takwil mimpi. Nabi Yusuf bermimpi, orang di penjara 2 orang bermimpi. Siapa lagi bermimpi? Raja pun juga bermimpi. Dan kesemuanya mendapat takwil mimpi reality di alam nyata. Kesemuanya yang mimpi itu. Raja yang mimpi ada kesannya di alam nyata,
dua orang di penjara yang bermimpi, kesannya diceritakan takwilnya oleh Yusuf ada di alam nyata. Mimpi Nabi Yusuf juga ada di dalam alam nyata. Tidak, mimpi bukan bunga tidur saja. Mimpi itu kata Nabi bahagian daripada sekian banyak atau daripada 70 bahagian daripada wahyu. Kata Nabi SAW, wahyu ini dah putus, khalas, sampai terakhir kepada baginda Rasulullah. Walam yabqa illa al-mubasyirat. Setelah mimpi ini tak ada lagi wahyu kecuali yang ada al-mubasyirat, yakni perkara-perkara yang membawa berita gembira melalui yang menyerupai kepada wahyu. Apa itu al-mubasyirat wahai Rasulullah? Nabi menjawab, mimpi yang baik. Mimpi yang baik. Yang tak baik bukan termasuk daripada mimpi yang mubasyirat tadi. Terkadang orang mimpi hantu, terkadang orang lepas tengok film hantu tidur mimpi hantu, atau tengok film entah apa itu orang kaya mimpi jadi orang kaya. Terkadang apa yang berlaku di luar terbawa kepada alam Allah. Alhasil kita masalah mimpi ini dia ada pembahasan yang khas daripada sudut pandang Al-Quran dan juga sudut pandang hadis, supaya tidak menganggap remeh tentang masalah mimpi yang dianggap remeh-temeh oleh sebagian orang, khususnya tuduhan kepada orang-orang tasawuf. Orang-orang tasawuf itu pegangannya mimpi saja. Kalau ada orang tasawuf merepek dalam mimpinya, jangan disalahkan mimpinya. Dia salahkan yang merepek. Mimpi itu ada kedudukannya dalam Al-Quran, dalam hadis. Itu masalah agama, bukan masalah orang mendakwa mimpi. Walhasil, dalam kisah itu diberitahukan baju besinya itu dicuri. Salah seorang sahabat didatangi oleh orang yang syahid dalam mimpinya dan memberitahukan, baju saya dicuri oleh si fulan. Berarti yang meninggal itu dia tahu punya barang siapa yang curi. Disimpan di tempat fulan. Bagi tahu simpannya di mana. Ambil daripada dia dan bagi tahu kepada Amirul Mukminin atau Khalifah Abu Bakar tentang perkara sedemikian. Dan saya dibagi tahu dia ada hutang dengan si fulan dan bagi tahu. Last sekali orang yang syahid ini dia bagi tahu kepada yang mimpi. Kamu jangan anggap ini mimpi biasa, supaya tidak dianggap sebagai perkara yang tadi pedulikan. Esok hari didatangkan, dicari orang yang namanya fulan itu, dicari tempat di mana disembunyikan baju besinya, didapati sebiji macam mana diberitakan dalam mimpinya. Wasiatnya itu yang disampaikan melalui mimpi disampaikan kepada Sayyidina Abu Bakar. Kata Sayyidina Abu Bakar, tunaikan dia punya pesanan. Dan ini semua terjadi di alam. Perkara yang kedua, jangan mudah mentakwil mimpi kalau dia tak tahu takwil mimpi. Kalau dia mimpi sesuatu, bila mana dia mimpinya baik, maka yakinilah perkara baik akan datang. Allahu a'lam apa. Tapi jangan ditipu oleh hawa nafsu sendiri dengan karena mimpi aku orang hebat, aku wali min auliyaillah, saya adalah orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik, kalau mimpi satu saja dan ada wali. Sikapilah perkara baik yang datang daripada Allah dengan syukur. Dan jangan cerita dengan orang lain mimpi bila mana cerita Anda kepada orang lain menyebabkan Anda bangga diri. Simpan dari sendiri. Allah bagi nikmat mimpi itu untuk disyukuri kalau mimpinya baik, bukan untuk didedahkan untuk kita bangga. Kecuali kalau itu adalah sebagai perkongsian biasa kepada teman yang rapat dengan syarat tidak ada bangga diri. Kalau ria, jangan cerita. Simpan saja supaya itu nikmat kekal bersih. Kalau sudah disikapi dengan ria, akan tercalar itu nikmat Anda sendiri yang mengurangkan nilai nikmat itu yang diberikan bersih oleh Allah Subhanahu wa taala. Mimpinya baik, tidak diceritakan kepada orang, silahkan, tapi dengan syarat jangan menodai kehormatan nikmat yang diberikan oleh Allah dengan Anda ria ketika menceritakan mimpi Anda kepada orang lain. Wa amma bi ni'mati rabbika
Fahadith, dengan nikmat Tuhanmu kau boleh cerita, yakni tunjukkan, tapi dengan syarat tidak ada riya. Kalau akan ada riya, simpan. Tak payah cerita kepada orang lain, dan harapkan atau mintalah harapan perkara yang baik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sedikit daripada keajaiban yang ada pada tidur yang dijadikan oleh Allah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi manamukum bil-laili. Di antara tanda kebesaran Allah adalah tidur kamu di waktu malam. Mulai hari ini kita kalau tidur memahami bahwasanya tidur ini menunaikan hak tubuh badan, termasuk otak, termasuk hati, supaya tidur kita itu menjadi tidur ibadah. Nak tidurnya itu aku nak tunaikan hak ini tubuh badan. Yang kedua adalah tidur ini adalah sempadan kita untuk menuju kepada al-akhirah. Nabi mengajarkan kepada kita cara untuk tidak memandang jauh akhirat. Untuk tidak memandang, orang kadang melihat pada akhirat. Kita sekarang ini daripada Nabi Muhammad sampai sekarang dah 1400 tahun lebih, kiamat tak turun-turun pun. Masih jauh ini akhirat. Dajjal belum keluar, Ya'juj dan Ma'juj pun belum keluar lagi. Akhirat itu bagi kita sangat dekat kalau kita mahu memahami cara Nabi mengajarkan kepada kita menganggap dekat yang jauh, walaupun itu perkara memang adalah dekat. Apa itu? Hari al-akhirah. Macam mana kita memandang dekat? Coba tengok pada hadis yang pertama ini. Nabi ketika hendak tidur, kemudian Nabi membaca doa apa? Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Wahai Tuhanku, peliharalah aku daripada azabmu pada hari engkau membangkitkan seluruh hamba. Ini namanya tagribul masafah, tagribul zaman, menganggap dekat perkara yang dianggap jauh. Ketika Nabi hendak tidur, Nabi bersiap sedia untuk menuju kepada akhirat. Bila kita tidur, ya setiap hari kita tidur, ya setiap hari juga kita bersiap sedia untuk menuju kepada al-akhirah. Jadi ketika Nabi baca doa ini, yakni meletakkan segala pasrah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tanpa mengatakan esok mesti aku bangkit, aku ada janji meeting dengan si bulan tu. Makanya kenapa pada ayat doa-doa yang diajar dengan namamu aku hidup dan dengan namamu juga aku mati, yakni seakan-akan menuju kepada al-barzakh. Walihada dalam doa, dalam kitab azkar, dalam kitab Allah, dalam kitab azkar tulisan Imam Nawawi dalam bab tidur diajar oleh Nabi cara tidur. Kalau tidur, Allahumma in amsakta nafsi farhamha. Ya Allah, dengan namamu aku tidur dan dengan namamu aku bangkit. Dengan namamu aku tidur, yakni mati. Tidur itu saudaranya mati. Dan dengan namamu juga aku bangkit. Kemudian Allahumma, wahai Allah, in amsakta nafsi, kalau engkau tahan nyawa aku saat aku tidur, tak balik untuk aku bangkit, maknanya inna lillahi wa inna ilaihi. Jagalah aku punya nyawa, peliharalah ruh aku. Minta pemeliharaan kepada ruh sebelum tidur. Bila mana tidurnya, ruh itu tak kembali bangkit, maka masuk ke alam barzakh. Yang diminta oleh Nabi pemeliharaan kepada ruh saat nak tidur, seakan-akan ruh aku sekejap lagi akan keluar dan tak balik lagi. Ya Allah, jaga aku punya ruh. Allahumma in amsakta nafsi farhamha afwan. Ya Allah, bila mana engkau cegah ruh aku untuk masuk lagi ke dalam tubuh badan aku, bukan jaga tapi rahmati, kasihi, sayangi supaya tidak diadab. Kalau orang disayang maka tidak mungkin dihukum. Wa in arsaltaha, kalau kamu kembalikan ruh aku balik kepada tubuh badan sehingga bangun balik, fahfadha,
jagalah aku ini dan jagalah ruh aku. Minta rahmat ketika hendak tidur kalau ruhnya tak balik. Minta pemeliharaan bila mana ruhnya dikembalikan dan boleh bangkit. Apa yang diminta oleh Nabi? Dua perkara. Bila diminta ketika hendak tidur, yang pertama, kalau ruh akan diambil terus balik kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi minta rahmat. Kalau akan dikembalikan kepada tubuh badan, Nabi minta pemeliharaan. Karena kalau sudah masuk ke alam barzakh, meninggal dunia, hanya rahmat sahaja yang boleh menyelamatkan orang itu. Kalau dikembalikan kepada tubuh badan, maka yang hanya membimbing kepada orang itu pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian Nabi mengajarkan kepada kita taqribuz zaman, menganggap dekat perkara dianggap jauh oleh orang. Hari akhirat jauh. Hari akhirat dekat. Setiap kali kita nak tidur, bersiap sedia menuju kepada hari akhirat. Ini falsafah taqribuz zaman yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masalah tidur, T-I-D-U-R. Dia bukan perkara biasa. Dia perkara yang luar biasa bagi orang yang mahu menyadari dan memikirkan tentang masalah tidur. La ilaha illallah. Berapa ramai orang akan berpikir ketika tidur berpikir macam itu. Kalau kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah sepatutnya seorang itu tidur tidak meletakkan wasiat. Tidak meletakkan wasiat. Kalau Sayyidina Abdullah bin Umar mengatakan, saya tidak pernah tidur kecuali wasiat saya sebelah bantal saya macam itu. Coba malam ini tidur letakkan wasiat situ. Mesti khusyuk punya tidur. Sebab apa? Ini wasiat khalas. Mungkin selepas ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan sebelum tidur akan bertobat kepada Allah, akan mengaji, akan berzikir, akan mohon maaf. Sebab mungkin tak balik. Dan ini yang hakikatnya diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adab atau cara Nabi tidur taqribuz zaman, taqribul masafah, yang menganggap memperdekat sesuatu yang dianggap jauh oleh orang. Apakah yang dianggap jauh adalah hari kiamat, tapi adab kita kepada hari kiamat adalah menganggapnya atau melihatnya sebagai perkara yang dekat, yaitu ketika kita hendak tidur. Rabbi qini adabaka yawma tab'atsu ibadak. Hadis yang kedua diceritakan ketika Nabi hendak tidur, maka Nabi akan membaca doa, wahai Tuhanku, wahai Allah, dengan namamu aku mati dan dengan namamu aku hidup. Dia nak pergi mati kan, nak pergi tidur. Dia nak pergi tidur. Nabi kata dengan namamu aku mati. Kenapa Nabi mengatakan demikian? Dengan namamu aku mati, supaya Nabi ini bertawassul dengan nama Allah Subhanahu wa taala yang mematikan dan menghidupkan. Allah, engkau yang mematikan, engkau juga yang menghidupkan. Nama Allah Subhanahu wa taala Al-Muhyi dan Al-Mumit. Al-Muhyi yang maha menghidupkan, Al-Mumit yang maha mematikan. Wahai Allah, engkau dengan namamu yang maha mematikan, matikanlah aku dengan namamu. Yang maksudnya apa? Rahmati aku dengan namamu yang maha mematikan, untuk aku mati dalam keadaan diridai oleh engkau dan dirahmati oleh engkau. Dan aku bangkit juga dengan namamu juga, yakni dengan nama Al-Muhyi yang maha menghidupkan. Bangkitkan aku juga dengan namamu untuk dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya salam. Apa yang tadi ajar oleh Nabi SAW? Orang mengamalkan banyak adab Nabi, tapi penghayatan terkadang kurang. Lebih-lebih lagi bila mana adab itu menjadi satu kebiasaan, maka penghayatan kurang diresapi. Coba ketika baca dipahami maknanya, dihayati. Kalau kita sedang menuju perjalanan menuju al-akhirah. Ada beberapa hadis yang terkait dengan masalah tidurnya Nabi SAW. Bila mana bangkit, Nabi mengatakan segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku kembali setelah mematikan aku. Makanya dikatakan tidur itu mati kecil. Dalam satu sandaran dikatakan tidur itu saudara kematian.
tidur itu mati kecil atau tidur itu saudara kematian. Oleh hal dikatakan tidur itu adalah boleh dinamakan juga al-mautus shaghir, mati yang kecil. Hadis ke-198. Jadi pada hadis ini tadi apa yang perlu difahami? Yang pertama, adab penghayatan ketika tidur itu menuju kepada al-akhirah. Yang kedua, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga perjalanan kita menuju akhirat bermula daripada pintu tidur mendapatkan rahmat dan pemeliharaan daripada azab dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah cara tidur, yaitu meletakkan telapak tangan kanan pada di bawah pipi kanan. Ini telapak tangan. Diletakkan pada pipi bagian kanan. Dalam riwayat yang lain juga menghadap kepada al-qiblah. Kalau telapak tangan diletakkan di pipi, tentunya kita bukan tidur terlentang tak macam ni. Tak logik. Yang boleh itu adalah tangan kanan diletakkan seperti ini, pipi berbantalkan kepada telapak tangan. Paham dong? Ini cara tidur. Artinya Nabi berbaring samping kanan Nabi dengan meletakkan pipi Nabi pada telapak tangan kanan Nabi, menghadap kepada al-qiblah, umpama posisi orang berada di dalam kubur. Pernah tengok orang masuk kubur? Diletakkan posisinya itu miring, bukan terlentang, miring, dan letakkan sandaran di belakang badannya, bahagian belakang tidak terlentang. Apa tujuannya? Supaya menghadap kepada al-qiblah. Posisi itu juga yang digalakkan bagi seseorang ketika hendak tidur. Posisinya adalah posisi orang berada di dalam kubur. Allah. Perasaannya mengingat kita nak masuk alam barzakh. Posisi badannya mengingatkan kita posisi berada di alam barzakh. Doanya mengingatkan kita berada di alam barzakh. Melalui apa? Ya tidur tadi itu. Supaya orang paham tidur itu bukan hanya sekedar tidur saja. Baik. Siti Aisyah, sebahagian ahli hadis memberikan uraian kenapa orang tidur dengan samping badan sebelah kanan. Katanya Allah a'lam mengatakan jantung ini ada di sebelah mana? Sebelah kiri. Kalau orang tidur dengan sebelah kanan, posisi jantung itu rapat ke kanan tapi tidak terlalu selesa, berbandingkan kalau dia tidur dengan bahagian samping kiri akan nampak lebih keselesaan untuk jantung itu boleh terletak dengan mudahnya macam itu. Keselesaan akan didapat oleh jantung bila mana seseorang tidur di bahu sebelah kiri, dan akan nampak jantung itu kurang selesa kalau tidur dengan samping badan bahagian kanan. Lalu kalau tidak selesa, kenapa kita ambil tidur yang dengan bahagian badan yang tak selesa? Kenapa mengambil kepada yang, kenapa tidak ambil kepada yang selesa sebelah? Kalau selesa, khawatir tak bangun malam atau subuh, diletakkan di bahagian yang kurang selesa supaya boleh bangkit malam atau untuk melakukan salat subuh. Allah a'lam. Kata mereka mengatakan demikian. Tak tahu dari segi saintifik bagaimana. Mungkin dokter boleh jawab. Hadis yang ke-198. Kurang-kurang pun juga ada hikmah atau tak ada hikmah. Intinya Nabi tidur macam itu. Kita tahu sebab, kita tak tahu sebab Nabi tidur seperti itu. Jangan kita buat, oh dokter kata betul, baru kita ikut. Dokter kata Nabi dah buat, tak dengar. Biasakan kita melakukan apa yang dibuat oleh Nabi walaupun kita tidak paham hikmahnya. Tentunya yang dibuat oleh Nabi mempunyai sejuta hikmah yang boleh yang ada walaupun tak diketahui oleh dokter.
Hadis ke-198 Allah. Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi kull lailah jama'a kaffayhi wa nafadha fihima wa qara fihima qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas thumma masaha bihima ma istata'a min jasadihi yabda'u bihima ra'sahu wa wajhahu wa ma aqbala min jasadihi yasna'u dhalika 3 marrat." Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak tidur di tempat tidurnya, maka pada setiap malam baginda sallallahu alaihi wasallam merapatkan kedua telapak tangannya, lalu menghembuskan pada keduanya, meniup. Tiupan ini yang tidak ada ludah lah, bukan diludahi pada tangannya, tidak. Hembusan yang tidak ada percikan apapun juga. Boleh untuk hembusan itu kalau bukan ditiup hanya angin, tapi adanya gerakan kepada lidah tanpa mengeluarkan ludah, itu nafasa 3 kali, dihembuskan 3 kali. Kemudian dibaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kemudian akan menyapu kepada seluruh badannya yang dapat disapunya, yakni seluruh badan yang dapat disapu. Maksudnya apa? Ikut kemampuan untuk menyapu kepada anggota tubuh. Kadang-kadang nak belakang susah nak letakkan usah belakang, tak perlu. Ikut kemampuan sahaja. Nanti kasih bengkok tangan ke belakang, tak boleh balik ke depan pula. Khawatir menyusahkan kepada orang tersebut. Ikut kemampuannya. Tiup 3 kali, usap kepada bahagian badan yang dia mampu. Yabda'u bihima, dimulai dengan kedua tangan yang untuk mengusap itu daripada mana? Kepalanya. Usap kepalanya. Lalu kemudian pada muka dan bahagian hadapan badannya dan kanan dan juga sebelah kiri. Baginda sallallahu alaihi wasallam melakukan amalan tersebut sebanyak 3 kali. Ini bahagian daripada adab ketika Siti Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan ketika Nabi berada dalam keadaan sakit, yang dengan sakitnya Nabi itu wafat. Ketika Nabi hendak berehat, Nabi membaca doa. Pun doa yang sama adalah doa atau dibacakan oleh Siti Aisyah. Dibacakan oleh Siti Aisyah. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Tapi tangan yang ditadahkan seperti ini bukan tangan Siti Aisyah, tangan Nabi. Jadi diangkat tangan Nabi oleh Siti Aisyah di masa tenaganya waktu itu adalah lemah. Maka Siti Aisyah memegangkan tangan Nabi lalu dibacakan 3 surat tadi. Setelah dibaca, diusapkan oleh Siti Aisyah dengan tangan Nabi kepada tubuh badan Nabi sendiri. Kata Siti Aisyah mengatakan, saya ingin mengambil keberkatan yang lebih pada tangan Nabi berbandingkan kepada tangan Siti Aisyah. Artinya apa? Kalau Siti Aisyah akan guna dengan tangannya sendiri dan diusapkan kepada Nabi, boleh dia buat macam itu. Tapi karena ingin mengambil keberkatan, sebab yang baca Siti Aisyah, karena ingin mengambil keberkatan daripada tangan Nabi, maka yang baca Siti Aisyah, yang dipakai tangan Nabi untuk diusap kepada tubuh badan Nabi sendiri. Yang baca adalah Siti Aisyah. Apa maksudnya di sini? Bacaan ini ada kesan kepada sesuatu yang diletakkan di hadapan bacaan. Ini kan diletakkan tangan rapat. Jama'a kaffaihi, mengumpulkan kedua telapak tangannya. Maksudnya kedua telapak tangan rapatlah, bukan macam ini. Kemudian dibacakan qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pada mana? Ya pada bacaan sini, pada tangan sini. Bukan tangannya begini. Ya pada tangan itu sendiri. Apa yang dibaca di hadapan itu tangan, itu juga yang itu juga yang kadang-kadang orang buat. Kalau orang buat jambi macam itu dibuka macam itu.
dibaca. Apa? Ya cari keberkatan bacaan. Pada tangan itu kenapa dikatakan diusap? Kalau air diminum. Terlepas daripada siapa yang menjampi, tapi perbuatan itu, bacaan itu sendiri. Ini pada tangan. Kalau kepada air, ya kepada air. Ingin mencari keberkatan bacaan. Terlepas daripada orang yang tak betul, kalau caranya dalam menjampi itu dengan bayaran ke, atau dengan entah apa dia punya maksud tertentu apa dalam hati mereka terpulang kepada mereka. Tetap masalah yang berkaitan dengan keberkesanan bacaan kepada sesuatu yang dibacakan, itu adalah perkara yang baik. Nabi letak tangan macam itu dibaca, lepas itu diusap. Untuk apa diusap? Ya nak ambil berkat bacaan yang dibaca tadi untuk diusap kepada tubuh badannya. Semampu mana badan diusap, semampu itu diharapkan perlindungan dan juga keberkatan bacaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya yang dibaca itu bukan mentera-mentera sihir. Yang dibaca itu adalah Al-Quranul Karim. Dan tentunya dalam Al-Quran mempunyai penawar secara zahir dan juga penawar secara batin. Oleh sebab itu Quran adalah merupakan syifa. Dan dalam hal ini adab yang diajarkan oleh Nabi SAW ketika tidur adalah membaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Caranya dihembuskan dulu tangannya. Tujuannya adalah untuk membersihkan. Kemudian dibacakan ayat Al-Quran seakan-akan supaya tangan itu apa ada yang di tangan dibersihkan dulu dengan tiup, sehingga yang akan yang akan didapat daripada bacaan tersebut adalah perkara yang bersih. Untuk apa? Untuk diusapkan kepada tubuh badan. Faham dong? Apa hikmah dari ini semua? Memohon perlindungan dari Allah Subhanahu wa ta'ala daripada gangguan syaitan. Mata, kenapa muka diusapkan? Supaya mata ini terlindungi daripada apa yang dilihat pagi tadi, untuk tidak mengganggu kepadanya di waktu dia tidur. Telinga kenapa diusap juga? Untuk tidak menjadi laluan apa kita dengar tadi ketika di luar, tak termasuk kita ke dalam tidur, dibersihkan. Dengan apa? Ya dengan bacaan Quran tadi. Bukankah Nabi bersabda juga di antara perkara yang dapat mendapat keberkatan kepada seseorang bila mana hendak tidur membaca surat Al-Mulk? Kata Nabi, surat Tabarak itu hiyal mani'atu min adabil qabri, dapat mencegah orang daripada azab kubur. Bila dibacanya ya ketika hidup, apa hikmahnya ketika mati? Dan keberkesanan bacaan Al-Quranul Karim membawa kesan kepada si pembaca dan membawa penawar kepada si pembaca. Faham dong? Dan ini adab ketika hendak tidur membaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Ini beberapa cara yang diajarkan oleh Nabi. Oke, saya baca habis sedikit. Hadis ke-199 daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama hatta nafakha. وكان إذا نام نفخ فأتاه بلال فآذنه بالصلاة فقام وصلى ولم يتوضأ. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur sehingga mengeluarkan hembusan angin, yakni tidurnya tidur nyenyak. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam telah tidur, maka baginda akan berdekur halus, yakni karena sebagai kiasan kalau tidurnya bukan setengah-setengah, memang betul-betul tidur. Apabila Bilal radhiyallahu anhu datang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk memberitahukan masuknya waktu salat, baginda sallallahu alaihi wasallam pun bangun dari tidurnya dan salat dalam keadaan tidak berwudu semula. Dalam catatan kaki di bawah diberitahukan tidur baginda sallallahu alaihi wasallam tidak membatalkan wudunya karena hatinya yang sentiasa sedar. Ini diambil daripada sabda Nabi, tanamu aini wala yanamu qalbi. Mata saya itu terpejam tidur, tapi hati saya tidak. Oleh sebab itu Nabi tidak perlu untuk berwudu. Mana ada manusia kalau tidur hatinya tak tidur?
Tapi Nabi tidak demikian. Karena apa? Tidak sama dengan manusia biasa. Bagaimana akan dikatakan oleh sebagian orang Nabi itu manusia juga seperti kita, hanya mendapatkan wahyu saja selesai. Nabi kalau dalam masalah Nabi yang bersabda mata saya tidur, hati saya tidak, mana ada manusia macam itu? Kalau dia manusia biasa, mana ada manusia biasa boleh dapat seperti itu? Itu kan keistimewaan. Keistimewaan. Enggak, pusing sedikit. Iya, ada keistimewaan, tak apa sedikit ya. Manusia biasa mempunyai sifat kemanusiaan yang biasa. Nabi manusia super luar biasa mempunyai sifat yang juga luar biasa. Paham toh? Dan dalam hal ini baginda Rasulullah memberitahukan, bila memberitahukan Nabi salat tanpa wudu disebabkan oleh karena Nabi tahu kalau tidur itu karena tak sedar, mungkin orang buang angin tak sedar, tapi karena dirinya Nabi tahu tidur Nabi SAW itu sedar apa yang berlaku sepanjang Nabi pejamkan mata, maka dalam hal ini Nabi akan tahu kalau batal wudunya atau tidak. Kalau tidak batal, Nabi dosakan sholat. Kalau batal, Nabi akan pergi berwudu. Sebagian orang mengingkari tentang masalah orang yang sholat subuh dengan wudu isya. Bagaimana sholat subuh dengan wudu isya? Kadang bertahun-tahun juga berbuat demikian. Sholat subuh dengan wudu. Apa maksudnya sholat subuh dengan wudu isya? Maksudnya orang itu menghidupkan malamnya dengan wudu isya untuk di sepanjang malam itu berwudu, berada dalam keadaan wudu sampai sholat subuh. Tak tidur ke dalam sholat subuhnya? Mungkin tak tidur. Mungkin tidur dalam keadaan yang dia tidak membatalkan wudu. Bagaimana tidur tidak membatalkan wudu? Tidak sama dengan Nabi. Kalau Nabi tidur berbaring, Nabi tahu wudunya tidak batal. Tapi kita selain daripada Nabi, kalau tidur berbaring, maka confirm wudunya. Bila orang tidur wudunya tak batal, kalau tidur dalam keadaan duduk. Kalau orang tidur dalam keadaan duduk, ini dulu ya, dulu kita masih kita belajar dulu. Bagaimana? Di Mesir dulu masa saya belajar untuk, bukan saya seorang, ramai daripada pelajar-pelajar. Kalau time exam, kita tak mau tidur terlalu banyak di waktu malam, karena gunakan malam belajar. Jadi bagaimana tidurnya? Tidur duduk, macam supaya tidurnya sekejap, karena kurang selesai. Jadi kalau tidur sekejap bangkit dah segar. Tidur dalam keadaan duduk, dalam mazhab Imam Syafi'i, tidur dalam keadaan duduk yang duduknya memakan al-ardi tidak membatalkan wudu. Kemungkinannya orang salat subuh dengan wudu isya mungkin sepanjang malam dia tidak tidur menghidupkan malamnya, atau mungkin tak boleh juga. Mana boleh orang tak tidur sepanjang malam? Kalau awak tak boleh, jangan anggap orang lain macam awak tak boleh. Jangan mengukur orang dengan kemampuan kita. Tak ada yang betul orang. Itu kemungkinan yang mungkin kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada sesiapa yang boleh mampu menghidupkan malamnya dengan beribadah kepada Allah daripada isya sampai subuh. Atau mungkin adanya tidur istirahat dengan tidurnya dalam keadaan duduk, yang duduknya itu adalah rapat dengan tanah yang tidak membatalkan wudu isya, sehingga sholat subuh pun dengan wudu isya. Faham dong? Lebih daripada satu kemungkinan itu wujud, tapi dinafikan karena dianggap oleh otaknya yang tak masuk di akal, otaknya yang perlu diperbetul cara berpikirnya, baru boleh menilai adakah itu logik atau tidak logik. Yang ke-200, Anas bin Malik berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi qala alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana
Fakam mimman la kafi'a lahu wa lahu uya. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila hendak berbaring di tempat tidurnya, baginda sallallahu alaihi wasallam berdoa, Alhamdulillah alladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Segala puji bagi Allah yang telah memberi makan kepada kami, memberi minum kepada kami, memberi kecukupan kepada kami, dan memberi tempat bernaung kepada kami. Berapa ramai orang tidak memiliki pencukup dan pelindung. Allah bersyukur ketika hendak tidur, makan dan juga minum, dan mengingati nikmat tersebut dengan membandingkan orang yang tak dapat makan, orang yang tak dapat minum, orang yang tak ada tempat untuk tidur. Walaupun dia punya tilam tipis, walaupun ekon tak begitu sejuk, walaupun keadaan itu, walhasil biasakan dalam hal dunia ini jangan tengok kepada yang lebih tinggi daripada kita, tengok kepada yang lebih susah. Baru kita akan nampak nikmat yang Allah beri. Tapi kalau kita banding apa yang kita ada dengan orang yang lebih senang, selagi itu kita tidak akan rasa puas hati dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Selalu nak selesa macam orang lain. Coba tengok kepada yang lebih susah. Dalam hal akhirat baru tengok yang lebih tinggi. Dalam hal dunia tengok kepada yang lebih susah. Subhanallah. Nak tidur pun diajar oleh Nabi mensyukuri nikmat tempat tidur dengan mengingati apa yang tidak didapat oleh orang lain, supaya kita mempunyai konsep dalam hal akhirat kita tengok lebih baik, dalam hal dunia kita tengok kepada yang lebih susah. Yang terakhir, Abu Qatadah radhiyallahu anhu berkata, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza arrasa bilailin ittaja ala shaqqihi al-ayman wa idza arrasa qabla subhi nasaba dira'ahu wa wada'a ra'sahu ala kaffihi. Subhanallah. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti untuk berehat dalam musafirnya pada waktu malam, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berbaring mengiring di atas lambung kanannya. Dan apabila baginda sallallahu alaihi wasallam berehat dalam musafirnya menjelang subuh, maka baginda sallallahu alaihi wasallam tegakkan lengannya dan meletakkan kepalanya di atas telapak. Tahu boleh bayangkan macam mana? Dengan begini, yakni berbaring dalam keadaan tangan ini tegak macam ini, dan pipinya diletakkan pada telapak tangan, yakni lehernya menggantung. Ini bila mana tidur sebelum subuh, bila mana menjelang subuh, yakni selepas qiyamul lail, nak tunggu datangnya waktu subuh, karena dah dekat. Kalau tidur berbaring akan lebih menyelesaikan keadaan tidur yang mungkin boleh menyebabkan telajak. Itu bukan untuk Nabi, Nabi tak mungkin telajak, tapi untuk pemberitahuan kepada kita bila mana dah hampir kepada waktu salat, bila mana hendak tidur, tidurlah dengan tidur yang kurang selesa. Faham kan? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.